Kamanga kainang dihita saluhuna Oma minggu na parjolong dung di tahun 2024. Atong angkado na indohonot tadisi. Baradi mahita madong bahwa ini adalah awal dari perjalanan kita menuju 1 tahun ke depan. Ini merupakan awal garis start maun. Lahu menuju perjalanan ta di tahun 2024. 2020 ngagodang akar rencana-rencana. 2020 ngagodang akar rancangan-rancangan. Tahun 2020 sudah banyak program-program yang harus kita lakukan dan impian-impian ke depan. Alani ido mula godang jolma manukuk kita di tahun 2020 tului holasada doa lustab tahun naromai. Marminggu mahamu amanginang tahun naromai. Ay ngaboy bira bertobat tamu tahun naromai. Ay dia utang mi tahun naromai. Banyak impian, banyak rancangan, dan banyak program yang akan kita lakukan tahun 2024 ini yang sudah kita susun 2023. Pertanyaan waeng. Manginang. Molo adong alus tamadok saunari di Januari tanggal 7 tahun naro may molo nitang. Sada nama alus ni dong ate bah dang tarpay may inna mana. Ani anggo na tahun 2020 tahun naro may inna. Adong lebih sada ingatan di hitang. Alani inwaing diodolhon marhide-hide turpukon. Sekarang kita bukan menyusun rencana lagi. Alai tahun 2020 sudah kita susun rencana. Alai masuk kita tuh tahun 2024 tahun. Dituntut aksi nama. Tindakan nama. Alani idohonom mah. Unakulak kata 2020 jangan hanya impian begitu saja 2023. Alai saonari start mahita meraih impian-impian yang sudah kita susun tahun 2023. Amanginang ngamulai behitang mau melakukan ini. Pertanyaan di bagasan dirita, mampukah dan terwujudkah dan tercapaikah impian-impian yang sudah kita susun itu? Alani udang menyerahi tadi si adang tarbereng awon, dang tarula awon. Alam memang waktu berjalan terus. Alani ima hobartu firman Allah pada saat ini di patadago jahuba de bata dirina tuhita saluhuna audo jahuba debata. Yang artinya apapun impian kita, ahp nata rencanangon, ahp nata sakapi, tetapi Allah berfirman pada saat ini, audo jahuba debata. Kamanginang, tonga-tonga niturpukon, tabereng mang, songo dia do debata, sasitong na mangaramoti bangsa Israel. Ia turpukon di pasahat, debata tu si Musa. Taringo tu bangsa Israel. Allah memang dirajumi debata. Godang donau pinatupan di debata di bangsa Israel. Tetapi sedikit pun mereka tidak mengenal. Allah ni ima. Tu si Musa di dokma. Ale Musa pasah sama tu bangsa Israeli. Audo jahuba debata. Asa ditangio debata do angguk-angguk di bangsa Israel. Tetapi bangsa Israel tidak merasa bahwa penyertaan Tuhan ada dalam mereka. Ditangio di palua debata do bangsa Israel. Tetapi bangsa Israel tidak merasa. Alani ima diodolo debata jahuba komunikasi nama arga tu si Musa. Pabuada tu bangsa Israeli. Audo jahuba debata. Audo na paluahon nasida. Audo na manangihon angguk-angguk nasida. Audo na mangalihon narikot di tonga-tonga ni ngulu nasida. Atong dengan satu prinsip. Awal dari perjalanan bangsa Israel. Mulai mengakui debata Jehovah. Nama ngodihon nasida. Mulai nasida memperbaharui pemikiran nasida. Panadayon nasida. Tu debata. Kamanginang. Alani ima ahado na pinatadahon ni debata. Alani di tonga-tonga ni turpuko diodol hodok.
Bahwa di bata Jahuba na sunhina kuku. Di bata Jahuba do na mangaliot tano kanan tu bangsa Israel. Di bata Jahuba do na manangion yang sudah mendengar seruan dan keluhan dan bahkan angguk-angguk nasida. Alani ima marhite turpukon. Iko boy do pata dao jala iko manada do bangsa Israeli. Songo dia tindakan di debata. Di tonga-tonga di nguluna. Alani suara ni debata Jahuba. Tu bangsa Israel marhite si Musa alai adong masada jaminan di lehon debata. Alai pabua madan tu bangsa Israeli omba jajikum tu ibana. Yakin mak. Audo parwarhon nasida siat tano Mesir. Audo baluahon nasida sian partano batuan. Audo malangalihon tubusan manobus nasida siat tangan na gok uhum. Audo ayon ainokku angkatokku bainokku do nasida gabi bangsokku. Jala audo gabi de bata nasida jala auma Jahuba di nasida. Alani i memulai ngolu ni bangsa Israel. Iko bangsa Israel manada mengenal bagaimana Allah menyertai nasida. Alani do kamanginang pada non ima paposon rohani bangsa Israel unang ganggu be di bagasan ngulu nasida dalam penyertaan Allah. Atong kadongan amanginang dia maneng tiopotang di tonga-tonga ni turpukon. Asa barita nauli na tatangi onon dada kepada bangsa Israel lagi. Dada hola tu bangsa Israel benuai di odol konon. Alai di odol hom manuai kon. Tu hitama naung masuk tu tahun 2024. Alani do asa tado saminggu do penang tadala di tahun 2024 ton. Alani unang betadok bahwa perjalanan hidup ini adalah biasa-biasa saja. Alani unang betadok ay nangadong perubahan, ay nangadong namuba, ay nangadong naib baru. Alai mari kita berikan kesempatan bahwa tahun 2024 ini menjadi awal pembaharuan dohot perubahan di bagasan ngoluta. Alani di akar rencana program ta naing tubuh masada pos niroha. Apa yang akan kita jalahi, apa yang akan kita cari, ahadon nata lului, jala ahadon nata kirim, apa yang kita harapkan tahun 2024 tahun di suat tema ikut tubuh ma pos niroha. Pos niroha boy tubuh di bagasa kita di bata dahod di bata Jahuba manuaing tuhita saluhuna audo Jahuba debata. Atong molo di bata Jahuba do dirina tu kita di bagasan o bason. Mamulai kita mangulaw na kaulaot ta tahun 2024 ton. Atau ikut tubuh ma pos niroha di kita sebagai orang-orang yang sudah mengenal Allah. Kamanginang tugas nama CRG di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta. Mamuhai tahun 2024 ton semakin manada mahita di debata. Semakin kita mengenal Allah, semakin manada mahita di debata. Jala debata naung patol hasut tu si Musa saha mahi nuaing tuhita. Na parjulum. Ibana dong patol hasut kita tu tahun 2023. Amin. Itu. Atong ikon adong do pengakuan nama CRG. Bukan karena kekuatan saya. Nangalani gogokku, nangalani malokku. Asabui tol khasau tu tahun 2023. Alai saat ini mari kita mengakui bahwa Allah sendiri napatol hasok kita tu tahun 2023. Napaduahon. Iko boy do rajumanta di tahun 2024 ton nasa mingguan. Iko boy do ita manada bahwa betapa banyaknya pergumulan hidup di tonga-tonga di nguluta tahun 2020 tolu. Alai sada tugas tak mari sama-sama mengakui dan manada debatado nama kamonako kita maralohon pergumulan tahun 2020 tolu. Gabe tol hasita tu tahun 2024. Amin. Itu. Alani godang ni akan namasa di tonga-tonga ni nguluta. Atong di bagasan sadarion, di bagasan tikyon. Mari kita akui. Laho pengakuan di bagasan sadarion. Om manuaing mapargugoy kita. Laho mamulai lakata tahun 2024. Namangihod
dituntut kita sekarang sudah ada aksi. Ekonomi tindakan tanuaing, alai tindakan na songo dia do na dituntut, na parjolo tindakan sebagai orang-orang yang mengenal Allah. Hala naman ada debata mangita, jala saguru debata do pardalanan ninguluta, atong ahado na si ula honota. Mari kita pakai tahun 2024 ini menjadi tahun perubahan dan tahun berkah di tonga-tonga ni nguluta. Atong si parehata di tonga-tonga ni nguluta adalah mampu merubah prinsip ni nguluta. Ketika nasalilingom madau do behita siya debata ale tahun 2024 marsitutu mahita jala marpos ni roha mahita dia do pani debata. Godang akan namasa di tahun 2020 yang tidak bisa kita terima. Dang bui tarjalo kita alay na indohonot tama di bagasan obason. Apa yang terjadi itu dang bui ubah otay menjadi yang indah. Alay tugas di awal tahun 2024 naeng marpos ni rohaita bagaimana kita menghadapi naneng masa di tonga-tonga ni nguluta. Kamanginang dohonot tama godang dong akan nasotar jalohita jala tidak siap di bagasa pikirata alay nga masa di tonga-tonga ni nguluta. Ketika itu terjadi ado nang sesalata. Godang akan namasa di tonga-tonga ni nguluta yang tidak masuk akal. Yang dangboy tarajalohita alay di bagasan obason ado nang sesalata. Jangan sesali kejadian yang sudah terjadi alay naing dohonota ajariau majalo saluhut di tonga-tonga ni ngulutan. Asa edetaido edeni pop Indonesia do namandong banyak perkara yang tidak dapat ku mengerti. Kan itu. Ido nuain di tonga-tonga ni nguluta. Alani banyak perkara yang tidak dapat ku mengerti yang dibuat oleh Tuhan. Ketika kita tidak menerima perkara itu, madabu mahita tu stres. Madabu mahita tu putus asa. Madabu mahita tu kekecewaan. Alai ketika kita menyatakan sekalipun banyak perkara yang tidak ku mengerti nabi nain ni debata, rencana Allah akan indah pada itu. Gabe makorhon las ni rohamai. Alani akamanginang tahun 2024 jangan inginkan terjadi segala sesuatunya sesuai dengan kehendakmu. Jangan suatu kecewa kita. Unang tahalomon, unang tabangido, asa sudina masa di ngulutaon, naing ma sesuai dohot na tahalomohon. Jangan. Alay naing dohonot tama, mari kita merubah jalan marpos ni roa. Ahape na masa di tonga-tonga ni ngulukon, ikokodo totong tioboku, sudi gabe makorhon las ni roa. Laniat kamanginang. Mula dong dopeng hacik ni rohamuna tudong amunang. Unang ipangido hama sa berubay. Dang buhay hita merubay. So itong gabi ikaw sa hita, diitipan nok kita. Kita tidak bisa merubah orang lain. Alay bohado kita majalo sikap nasiday. Naman ang marga. Ketika nasa lilingon di tahun 2020 hanya mengkritik kita. Atau tugas di tahun 2024 bukan begitu lagi. Tidak mengkritik lagi. Alay bohado kita mengerti majalo asa kita mampu menerima sikap nasongoni. Nama tugas di perubahan. Halak naman ada mampu makamonako diri na siya berbagai pergumulan. Na persoalan na manginang di tahun 2020 na jujuk do hita mamikiring aka nasorikot di bagasa dirita. Jujuk kita menginginkan aka dongata naing ma diulahon nasida hobartolomo ni rohanta. Jujur kita memikirkan yang tidak berguna dalam hidup kita. Jujur kita memikirkan sesuai dengan pemikiran kita sendiri. Sehingga tidak terwujud itu. Maka tubuh kekecewaan dan stres. Halakad do nagijang rohana. Masa gabi hita suntuk. Hanya ada nagijang rohana. Saya maos mata pikir-pikir yon. Masa manangat gijang rohana nati. Seo mata suntukon. Gabi nami mahita alani halakado na berkembang ekonomi na. Dan adong berpengaruh tu kita. Muhado na ingate. Masa na ingate.
Kita manasunto. Alani pada saat ini jangan memikirkan yang tidak bisa kita pikirkan. Jangan kita memikirkan hal yang tidak berguna dalam hidup kita. Alai mari kita menerima apa yang terjadi dalam hidup kita. Molo gudang dope akamanginang nasotar jalo hamu sikap ni dongamuna martangi yang mahamu asabui di jalo hamu sikap ni nama. Unang bercoba say Holanda mamudai hamu dang. Gak bisa suguran nukam. Dahil nang songoni be pangalahom tahun 2024. Holas ada nama alus ni. Herana holak ko na burcu. Inna namai. Dang ibe. Kita jangan berusaha merubah orang lain. Tetapi mari kita songon na manada di bata. Mari kita merubah diri sendiri. Asa unang gabi imak korhon kekecewaan di tengah-tengah di nguluta. Unang gabi makorhon sahid di hita. Ale tahun 2024 ini, mari kita sama-sama merubah diri sendiri di tengah-tengah di nguluta. Saya pikir, mula sudah kita berjuang merubah diri sendiri. Gog hadameon, gog lasniroha, penuh dengan sukacita ma di hita. Alani ido berhentilah, stoplah memikirkan dan merubah orang lain. Nang buya manginang terubah akan asing. Kita tidak bisa mengubah sikap doh perilaku ni na asing. Alai yang bisa kita lakukan adalah bagaimana menerima sikap dan perilaku ni halak na asing. Manginang pelagi ma di tonga-tonga ni keluarga. Alani unang B sikap ni ama doh sikap ni ina gabi perbedaan parsalisian, mabay panirang-nirangon di tengah-tengah ni keluarga. Jangan. Songon ama kita, songon ina kita sudah sepantasnya menerima karakter yang berbeda itu supaya kita saling menerima di tengah-tengah ni ngulutang. Alania kamanginang dakuboto manang buah hatamuna di tahun baru na jam 00. Dakuboto na ipodai hamu akamat tairang. Dakuboto na ipodai hamu ama akainata. Ada mabiarau. Heado songoni gabe ala di podai bagaimana jam 00 ini sudah merbada. Imadai nangdang mula tahun 2024 nga masuk beda burju-burju mahodang unang bese marungut-ungut to dang. Betul mangabu inatay basira na hoda sitong. Ujung na nagkebahagia beda po na sida jam 00 gabi merbada mana sida turome nantay sudah bubar. Aneng dokonot tadi sih. Itu yang terjadi sering dalam hidup kita. Alani itu hubungan suami dan istri di tengah-tengah keluarga juga. Mari kita persiapkan. Molo ngataboto dos pangalao sikap ni inatan na songoni. Atong pargogoyaw Tuhan. Majalo sikap menerima sikap na songoni. Atong molo kataboto do pangalao sikap ni amat na songoni, sifat na nasongoni, atong akadotang yang munay na, pargogoyaw Tuhan, mengerti majalo sikap ni amat na songoni. Begitu juga di dalam parsaoran si ganup are. Alani dang ulah honot tabi holam makata-kata dongan nasopas menurut kita. Tapi belum tentu ketika kita tercela makata-hata dongan nasopas menurut kita. Ibana be di hata-hata do kita. Aladang pas menurut ibana. Alani gabi akan yang kita benahi. Saling menyalahkan di tengah-tengah di parsaulata. 2024 tahun. Mari kita jadikan tahun perubahan. Ale tahun perubahan bukan merubah orang lain. Bukan merubah akan asing. Alai merubah diri sendiri. Tahun 2020 tului molo godang dope akan namar hata-hata makata-hatai pas padita marjamita 2020 to mohalo padita majalo sikap nasongoni dan si hata-hata be ano lan na makata dan ibe alai mari kita terima saling menerima di akka diri sendiri sehingga perubahan itu bersumber dari diri sendiri. Kamanginang unang ragu kita melakukan perubahan dalam diri sendiri. Ala memang dilehod debatado di hita sada jaminan ayat onom sahatu ayat pitu. Dilehod debatado di hita sada baga-baga bahwa Allah akan beserta kita senantiasa. Na parjulo debatado na paluaho kita siaragam ni akka pergumulan hidup. Ima
Padan natuita. Atau di tahun 2024 ini jangan ragu lagi, jangan takut lagi karena Dia yang sudah baluau kita. Siragam ni angka pergumulan. Napaduahon asa ibana doa mangain kita akan diangkat menjadi bangsona. Alani idon way molo gabi bangsoni di bata kita ibana do madok dang paluasok ku hahurangan agi ahape. Atong ibana do namar padan nasongoni. Atong ndang adong be alasan kita untuk meragukan kehadiran Allah dalam perjalanan hidup kita. Napatuluhon marpada do ibana ma gabe de batanta jala hitama gabe bangsona. Amanginang pemimpin gabi ibana ma pemimpin di tonga-tonga ning uluta. Sada jaminan di leo di kita di tahun 2024 ini bahwa start langkah awal aleng di leo jaminan tuita. Sada prinsip Allah tidak pernah ingkar janji. Nasohiadu di bata manggabusi kita. Nasohiadu di bata ingkar di bagasan padana. Alai Allah selalu setia di dalam diri kita. Alai marsiajar mahita bagaimana menciptakan kesetiaan kita kepada Allah. Manginang tugas nama CRK. Jangan ragu lagi melangkah di tahun 2024 tahun. Alai olo manang so olo hitang anggo di hari marsugun tetak do hari Senin. Tohode? Ido. Molo adong apa yang terjadi sugut. Aku marsugut nama hari Senin tanggal 8. Isom mado baja cinami. Olo manang so olo kita anggo sugut tetak dong arsinen. Apapun yang harus kita katakan ikon arsinen do marsugut. Dalam hidup ini juga ido neng dohonon atong ahado tugasna. Allah tetap do arsinen sugut. Apa yang kita pikirkan yang akan terjadi hari esok akan terjadi atong tugasna. Apapun yang terjadi betapa sahama derita dah. Tahap sahama tu ibana. Apa yang kita takutkan dalam hidup ini, semua itu akan terjadi. Alai ketika Allah menguatkan kita, mempergugui kita, Dia beserta kita. Dohonot tama marhite turpukon. Ibana majahuba, ibana madebata, jalahita ma bangsona. Bangsa Allah panarihono ni debata di bangsona selalu penuh dengan kesetiaan. Amanginang, antong tugasna di hari Mingguan. Sahat tu ari masugun naneng ro hibul ma tapa sahak maderita tu ibana. Biarlah rancangan dan rencananya yang akan terjadi dalam hidup kita sehingga tahun 2024 ini menjadi tahun berkah dan penuh dengan sukacita di bagasan nguluta. Amin.